Gatho ni undu wa gucoka igutha inene niria kora Triza onire kambuni uyu wa Totos Kenya wanirira ngirimiti iria marekeranire na kuga maundu mari tayari Triza akorwo kianjia wira ta brand ambassador na niho makeup artist uyu wa Triza Uncle King Mike akorwo akiyumiria na ndeto ino yake akiuga ati already Triza kwagire gukorwo akianjia mawira maya aragikorirwo akiheo ni makambuni ngurani kuhitukira page ciake cia Facebook na page cingi cia social media makinene ndo wa brand ino ikoretwe igithie wega for 1 month now agikorwa akiriga ati account cia Triza itirahota kuruta wira na kogwa agikorwa gike ihoya kuri are mahete Triza wira makoro makimuhe kahinda kuonania arageria uri angihota niguo ku make sure account icio ciake ni cia cokereria akorwa akiandikana kuga for those who are depending on Triza mama Kimuraya currently the page is not working cause evil people were trying to report her page but itarudi so bear with her na akorwo na mbere na guthie na gutag Triza mama Kimuraya akimwira dear don't worry everything will be well your account will be back soon wenye wivu ni wengi na washindwe sana na ni ukuona comment iria ciagikorwo ikirekererio ni aria magikoretwo magikenio ni wira uria Triza araruta guku online toyo akiuga na wenye wana report account ya Triza washindwe sana wivu itaua wengi jealousy is the last stage to witchcraft na ni ndeto iria ciagikorwo ikihahura amwe makigeria gukorwo magiciriria no uyu ungikorwo urageria kuhingithia page ici cia Triza magikorwo makitag mundu wa hakuhi muno nake makiuga ringi no urageria gukorwo agicihingithia na ni ndeto iria ciagikorwo ikiumira kiroko gike cikegie account ya Triza gukorwo ikiripotwo na kogwo currently ili down toria makeup uyu artist wa Triza agikorwo agitariria kihoya brands ici irarutithania na Triza wira kahinda niguo akorwo akigeria gucokia page yake ndigutenderithia ici makiria how make sure you turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe ugakorwo wa mbere gukinyirwo ni video citu tucemanie na next one.